Huriani Tuhata masuk kata ma parmanggota na patuluhon di bagasan sadarion alanita parade maroha do pikirata tapuji matuhata maride mahita sian bukwede nomor tolu puluh sada ayat sada sa rodi tolu. Marhiti-hiti goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mo palangit dohotan on. Amin. Parangihon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, marpabuehon parbue marhiti-hiti saluhut ulau nadenggan, oleh hamu majahuba marhiti-hiti lansni roha. Robi mahamu tujolo na marhite-hite olop-olop, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Sa itugihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporsiyaw na sitong. Asa holan ho sabing haposan nami. Unang luas huriam marhaposa tu akka na diha siyang anong. Ay holan ho do haposan dohot haporusan. Saya si maroham. Patuduhon tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asini roham na godangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Mari dehita sian buku nomor Tangihon hamuma patik di parminggot tadi bagasan sadarion imananyenet dihian konfesi HKBP tahun 1936 songonon ma didok disi biddu 10 tolu taringot tu panggonggomi tahaprosiai jalahatah dakodong naro sia debatado pamareta namar sahala lahu mangulahon hatigoran mangodingi, mangaramoti, mangalo hajahaton jalan makubasi akan narikot di warga negara dohot ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangudu di portibion. Jalata hati dakko do pabua debata na mangalehon haluau ni di bagasan Yesus Kristus. Singotot tado ikon oload do hita di debata asa di jolma. Marhiti podaon tau dolhodo debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa dohot bernegara. Tau dolhodo Yesus Kristus do ulu balang nihuria songon parhitiata mangido jalata odol hodo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat lahu mangiahi hati goran holong ni roha hadameon dohot kesejahteraan marhite pembangunan nasional songon pengamalan Pancasila taudol hodo dohot parsidohot dohita pajongjokon dohot mangaraduti hasitongani songoni nang marsaulihon pembangunan nasional sitangyak konon nihuria do akkana manggonggomi dohot parhobasna olat ni masahatna atong rap mangidogogo mahita tuado pan ni debata laho mangulahon naho bartu patiknay. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatik ni. Amen. Mari de mahita sian bukid de 682. Marpamu hati
Atau poti madosa tanah godang itu ado pani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para guguna sohatu dusan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahat do hami tubu jalai dang adong hapur siyaw di bagasan rohanami iyan. Saluhu do hami manibil siyan akka dalam. Masay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami, ali Tuhan. Ala ni dengkan di basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa nami. Dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobartu asi ni roham dohot dengkan ni basam ala ni gowarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati magroham di dosa namin na godangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosa ta. Para siroha jala perdengkan bangsa do Jahuma. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dimahit tuhita hobar tu akka dosa ta. Jaladang dibaloson tuhita hobar tu akka hajahatot ta. Songon asin ni rohani ama mida anakna. Asin rohani Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Maredehita siyan bukid di nomor 475. Tabigima hatani debata nagabi epistel di parminggot tadi bagasan sadarion. Imana tarsurat di Jeremia 34 ayat 12 sahat rodi ayat 16 tajahama marsika soring. Alani romuse mahatani Jehovah tu si Jeremia ninnado. Ganup papitu tuahon ikok ganup hamu palua hodongan na marga heber naung menggadis sodirina tuho ikon onom taon leleng na pangulahonon naho dungi paluomu buti ibana sian labungmu hape dang ditangihon opumu na ahu jaladang ditarehon pinggolna. Kamu haluawan ganut tudonganna jalan naung dibain hamu parpadanan di joloku di bagasan bagas na tartuar tutuarku alai nunga hosing muse rohamuna gabe diramuni hamu goarhu jalamulak dibuan hamu ganup na posona bawa dohot na posona boru-boru akanaung pinaluamuna buti marguru turohana sida gabe marhata ikon hamu tunasida
sumuang gabe naposomuna bawa dohot paropuan musena ido sahatna mertua doakan tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tidak kumaha porsiau tai songon pakka tidak koni dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajan do ibana di hau pinar silang na tua tu benuturu dumitanom na bulak mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lahundul siamun di bataja hoba amanai pargogona soha tu dosa ni di sima ibana pa mamulak sogo tu tanaon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia do dasan dosa do dehatai namandok mulak manguluso dan hanang mate do Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian ina Maria.
Diuduti mamusetu kor ama festival.
Shalom. Ta tangi homa tikting di huriata sadarion Minggu 17 Agustus 2025. Romawi Parjolo, Guarni Minggu, sadarion ema Minggu pasiahon dung Trinitatis, dohot topik Minggu, mangolu songon ngolu ni akka naung malua. 2 Romawi, tikting na maragam, na Parjolo, ruas na tabba, mamukka sadarion Minggu 17 Agustus 2025, nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga amang Harrison Jaya William Marpaung inang Julita Manurung naro sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta nasida maringanan di perumahan Gria Raya Klaster Karisa Opat Blok D nomor tolu Wik 20 Sia Energi sada walu sada onom. 2. Tikting pabagason. A. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagasoma Kevin Martua Manulang. Anak ni Amang Sudiman Manulang. Tubuh ni Inang Tiarma Uli Luban Gaul. Ruas HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Dohot Orwana, Fania Dikna Anggita Sinaga. Boru ni Amang Situa Johnny Andreas Marihot Sinaga. Tubuh ni Inang Lisbeth Tiurniari Pajaitan. Ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Wik Saplonom naung majalo partupolon na di hari Sabtu 16 Agustus 2025 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 23 Agustus 2025 di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati masuk pukul 8.00 WIB. B. Tikting Parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagasoma Philip Edward Sitorus, anak ni Amang Munsan Leman Sitorus Nahinan, tubuh ni Inang Mutiara Manulang, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 12, dohot Orwana, Kristiani Silalahi, boru ni Amang Aris Silalahi, tubuh ni Inang Situa Asni Munte, ruas GKPS Kenangan Resort Teladan Medan. Naung majalo partupolon na di hari Sabtu 16 Agustus 2025 di GKPS Kenangan Resort Teladan Medan. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 30 Agustus 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul 10 WIB. Tolu. Ruas Napidawik, mamukka sadarion Minggu 17 Agustus 2025, nunga Pidawik keluarga, Amang Carlos Marusaha Maradongan Aritonang, Inang Elis Lisnawati Simajuntak, Rabdohot Sahalak Yanakonna, Sian Wik 25, tu Wik 37, Energi sada onom 57. 4. Sakramen Perdidion Nabadia, di hari Minggu 24 Agustus 2025, di Patupa Huriata do Perdidion Nabadia, tuaka yanakon ni Huriata, di permingguon pukul 10 sada WIB. Pinangidoma tuaka natoras, nidak danak nanaing maboan danak tardidi, asa pasuraton pasahaton data nidak danak, dohot maboan surat hatorangan, sian situa wik, buku keluarga jemaat. Khusus tu akka nama boan danak buha baju, dibuan ma fotokopi akta pamasumasuon pabagason, marguru tardidi di Patupa, Huriata di hari Rabu 20 Agustus 2025 pukul 10.00
WIB. Maringanan di Gedung Sekolah Minggu lantai sada. 5. Perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus 2025. Sadarion Minggu 17 Agustus 2025 ima ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia pa-20 tahun. Tapatupado upacara proklamasi kemerdekaan adorang somasuk parmingguon pukul 8 WIB. Marhite na mangedehon edde Indonesia Raya na niuluhon ni dirijen kor amang situa perbutian silaban dohot hening cipta niuluhon ni parjamita di parmingguon pukul 8 WIB dohot paduan pemandu song leader HKBP Tangerang Kota. Onom, pelantikan panitia Pesta Gotilon. Sadarion Minggu 17 Agustus 2025 patupaod ni Huriado pelantikan panitia Pesta Gotilon tahun 2025. Ia akka goar nasida ima. Ketua Situa Isak BP Sitorus. Wakil Ketua Marsius Simangunsong. Sekretaris Sintua Togi Christian Sinaga. Bendahara Roida Teresia MR Simajuntak. Tuhan mana mama sumasu dohot na margogoy akka naposona pinilit nai. 7. Punguan kor ama Asaf bermasmor. Sadarion Minggu 17 Agustus 2025 nung ngataba sada punguan kor ama di Huria HKBP Tangerang Kota ima kor ama Asaf bermasmor. Susunan pengurus ima, Ketua Sintua Jantus Purba, Wakil Ketua Baharudin Galingging, Sekretaris Situa Polmerius Manik, Dohot Bendahara Charles Manalu. Jala di permingguan pukul 10 sada WIB dung sipul majahatikting tabigema edde pujian sian punguan ama Asaf bermasmur. Jala saya di pasu-pasu Tuhan ma punguan ni. Walu kor festival ama di permingguan sadarion pukul 10 sada WIB tabigema kor sian festival ama Huria. Tapasahat madukungan jala ta evaluasi lagu pujian asa tu dingganna. Sia 2 bersama. Di hari Senin 10 Agustus 2025 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya, Distrik 10 Sia Bekasi, Distrik 20 Sada Banten, Dohot Distrik 20 Walu Deboskap, doa bersama, Dohot Long March merawat lingkungan hidup, khususnya Danau Toba, Dohot Tapanuli Raya sekitarnya. Doa bersama di Patupa di Tugu Proklamasi, Jakarta Pusat. Memuka pukul 6 WIB, sahat tunasidung. Doa bersama dan niuluhon ni Opui Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Rabdohot sudi ruas selau madohoti undangani. Diaka ruas nanaing madohoti ulauni dibuat ma minuman dohot bekal masing-masing. Tolu Romawi, Koinonia, Seksi Parupuan, Kunjungan Gerejawi di hari Minggu 24 Agustus 2025. Punguan ina Kamis dohot ina Maria nihuriata borohatdo madohoti kunjungan gerejawi tupos perminggon Jayanti. Nasida borhat lau manggohi gokon ni seksi parupuan pos permingguan Jayanti. Rombongan di uluhon amang pendeta Sabar M. Manulang SPD. Opat Romawi, diakoni. Parjolo ucapan selamat. Pangulan agok tiki parhalado dohot sudi ruas ni Huria pasahaton A. Selamat ulang tahun hatu tubuh tu 24 halak ruas ni Huriata. Dohot selamat ulang tahun pardonga sarepeon
tu 10 walu keluarga. Didok hata ni Tuhata say dilehom matuho si subuk roham jala dipasaut nasa sakapmi. Pesalmen 20 ayat 5. B. Tuak karuas ni Huria natongon di bagasan parsahiton say ditupakot Tuhata ma gogo dohot hai pason tunasida. Didok hata ni Tuhata say homa pamalumau ali Jahoba asa tung malum huhilala. Say homa na mangurupi au asa tung dapot pangurupion au ay hodo puji-pujioku. Jeremia 17 ayat 14. Pinangido tuaka ruas na madohoti permingguon nakin na mabigi manang mga rekam festival Qur'ama dihimbau untuk tidak me-share di media sosial manapun karena ini adalah bagian festival. Ima pangiduan asa unang ta-share di media sosial dia pe. Nakin nang tabigi kur festival ama. Ima pangiduan sian permintaan khusus sian peserta kur. Songoni matikting ni Huriata sadarion dia katikting naso jinahahon waing tajahama di buku acara digital nang sahat tu ganup WA ganup week. Molo adong akan nahurang takas di panurat tonon dohot di pajahon ni tiktingon tapatakas ma tu parhalado di week tabi manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu Tuhata ma pakubasion ni Huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas selau patupahon aka ulaun nadinggan di Huria bahen sangap di goar ni Tuhata Horas. Tabegema kor sian punguan ama-ama bermasmur, Asaf bermasmur.
Tapasahat mapiliat na dumengkan tua do panindi mata pilihan par julusada A sada B do pilihan paduahon may tamarede buku ede 450 todo.
ini debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahu haholongi di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Adorang sohu pasahat barita nauli jamita di minggu pasiahon dung Trinitatis Sadarion adong pasahatok kutu tongatong atta na parjulo naung takas taida nakiningan punguan ama ni Huriata mewakili HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota maddohoti festival kur di parheheon ama sa distrik 20 sada Banten sipatu pauta di hari Sabtu tanggal 10 September. Ni dohotan ni naung mendaftar walu resort. Jala juara sada juara dua di distrikon madohoti mamuse festival kor di regional Jabodetabek termasuk Sian Bali dohot sekitarna. Alania kamanginang molo tarekam nakin ba kalangan sendiri mai ola dihita unak pola di sertunasi aladang dipertandingkan dope na mangihut taleo masukan tu panitia tu amang situa mutiha Huta Barat ati adong masukan nauli nadengkan taringot tu paredeoni imana parjolo na paduahon nunga mulai itu busadarion seorang di 17 Agustus 2025 punguan ama asap bermasmur. Jadi adong do namanukun ayah do wasa asap inna. Si perlu do patorangon ati buada takas de peta boto. Molo tajaha kitab Esra. Biddu 2 ayat 40 sada doho biddu 3 ayat 10. Si asap ima paredde napistar doho paruning-uningan. Akka paredde dohot akka poparanna. Jalan asida maredde di bagas joro mamuji-muji debata. Ima latar belakang ni si asap. Jadi dang timusi ate sotun di pleseton. Asap bermasmur. Sada goarni sada halak doi nama lo maredde doho akka poparanna pe diturut dotusi gabe pistar maredde ujunga gabe dipakai ma rumah tanggai manang si asak doho poparanna sai mamuji-muji maredde di bagas joro di Jerusalem. Ima taringot tu punguan ama asap tatanya koma asa terus merdalan jala songoni ma toktong gudangna tikari minggu maredde. Ala itu tu dangarong do pe dinas nasida. Jadi dak seragam berengon nakingan. Mula jo nakingat tu festival kori dihamuak kainang keluarga manang istri ni akamat peserta kori serpit samujo nasida te. Baik kamu jo lasrohana dileo jo namar gizi-gizi asa dinggan suarana unang murah mar deper manang marporo ate. Ima jolo nahu pasahat tu hitak kamang inang di bagasan sadarion noeng sahak mahita tu hatani di bata jamita di minggutta sadarion natar surat di Sada Petrus
Bedu 2 ayat 10 sada, 1 ayat 10 pitu. Hujaha madihita. Ale akka haholongan, huapoi mahamu songon akka paisolat, jala halak dagang. Orom hamuma akka hisap-hisap ni rohasibuk, namaralo dopak pertodion. Marparangi na denggam mahamu, di tonga-tonga ni akka parbegu. Asa ia adong napahata-hata hok kamu songon akka parjahat. Gabe di pasangap nasida debata di ari panuluhani. Dung di ida denggan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maon. Alani Tuhani. Nang maradopon raja parhuaso pargijang. Nang maradopon panguhum aka na sinuruna mamicang aka sibahen na jahat. Alai mamuji ia siula na denggan. Ayoddo lomo ni rohani debata. Naeng mamarhite sian ulau na denggan. Popo mamuna haoto ni halak na hurang roha. Ai akan naung malua dohamu. Alai unang mapinake haluau ni mangodingi hajahaton. Songon akan naposo ni debata matahe. Marhapat tunom mahamutu sasude. Haholongi hamuma akadongan. Habiari ma debata pasanga ma raja. Ido sahatna. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Heado masa panggosa-gosao ni Kaisar Nero ono mari ono borngin di Roma. Ahyara hudok koni tutongatongatta. Ana ni kejam ni Kaisar Nero. Sahatu sadarion dangarong nama bengguar na si Nero. Guar ni anak kon na pedangarong di bayani. Taku boto adong dihitai. Tangadong ate. Molo di hutanami guar ni biang dui di bayan. Sinero inna. Ala hatak kangon ni kesari doi. Jega bitu sima hapuasanna. Buasa di gosa, di pusa, manang di pamate. Ala adong tuduhan-tuduhan na salah. Pikiran na negatif dituduhkan kepada pengikut Kristus. Didok halak Kristen ima si pangajolma kanibal ala marhite ulau nabadia pangamaon dagi kudoon inum ma mudar hudoon kanibal doi kebenin na dungi didok dangadong debatana si pelebegu do si hutto Jesus ala so olo marsoba tu gana-ganaan songon na sinobba ni na di huta Roma suak songoni nang di luar na asing dungi muse dituduhod do tu halak Kristeni bahwa pengikut Kristus ima halak na marroha-roha tumudar na sadiri. Manang didok pernikahan incest. Nomor 8 ala dihapor siaota hita saluhukna namar hamaranggi namarimoto do hita di bagasan Kristus.
molo na marhamarang ginamariboto do, hape marsaripe, kabede tong may tuduhan na sida, nikah sedara. Dihamu akamangin ang uju di sunaton surat sada Petruson, songon na hupatorang nakiningani masa do pembunuhan habis-habisan tu si hutto Yesus. Di huta Roma termasuk do di huta na ginonggoman ni Kaisar Roma. Termasuk may ala termasuk do Israel jajahan manang ginonggoman ni Roma di tiki. Songoni nang luat na di Asia Kecil. Di guari luati ima luat Pontus. Termasuk do Apostel Paulus korban. Ala dipaingot Apostel Paulus dibahen surat jala di surat todoi nang di Bibeltai di Rom 12 ayat sada namadok uduk matu panggonggomi namar sahala. Ai siat debatado sahala ni panggonggomi. Jadi ala dirajumi sinero iba tu ibana do picak-picangi itor adong mapikiran na moloso maka porsiai debatani halak Kristen berarti dang uduk tu ibana. Sahak do itu hake jamon na itu Kaisar Domitianus. Kaisar Domitianus pe bukan mai dotong cahakna. Gabe dibayan ibana debata si sobaon. Ise na somanobba ibana hona uhum dipamate dihurung. Ima na masa najulu dungi ad dorang so turpukoon Roma surat di surat temma ada orang so turpukoon masa nama sai Roma surat sada Petruson tu akka na hona gosa-gosa tu akka na korban penindasan binahen ni hakejamon ni akka penguasa di tiki di dogma asa toktong di bagasan habengeton di bagasan hatoguon pakirimon behama bahenon ni halak Kristen mengadopi pamusaon ala ni tuhas-tuhas na sositong pohado ibana margogo ay gudang ancaman maradop pon nasida adong masada gubernur di luat Pontus Bitinia Goarna namar goar si Plinius di pareso ibana mapunguan ni halak Kristen namar minggu beribadah disuruh dohot akka alatna ahado diulahon nasida di parmingguani ternyata dungsai di pamanat mamuji-muji di batado manangyakon asa marhaburjuon ditangyakon do pamareta ditangyakon do luat nani ingananna ditangyakon do portibion maredde manangihon hatani debata martangiang mamuji manopoti dosa majalo pasu-pasu dungi somaldo di luat nasida saya parminggoni makan bersama ido di ida si Plinius dohot ni ida ni nasinuruna dangadong mangaruai pamareta dangadong mabain na sopatut tu negarana termasuk di luat Bitinia manang di Pontus luaton ima sada luat na ginonggoman ni Kaisar di tiki Kaisar dari Romawi ujungnya dihabarani honibana mahobartu parnidaan nibana
ditongos masurat tu Kesar madok danga dong parulan ni halak Kristeni nasala. Sogadda holam marpungu ditiki naung dibuhul. Maredde mamuji Kristus. Marpadan na sojadi mangulahon na jahat. Duksidung marpungu laos ihut masih jalangan masih tabian. Marsi panganon. Itap ni ido danga dong nasala. Ima isi ni surat itu Kesar. Amanginang, taida diturpukon, naboy idaw tasyani, ala tureni pangalaho, pabahenan, karakter ni halak Kristeni, marbalik gabi halak naso Kristed do, manuarahon hasitongan, taringot tu, parulan ni sihuton Kristusi, tu panggonggomi sahat tiki. Dang halak Kristen pabuahon. Alay sada gubernur naso saha porsiaw dope. Dot sihuton Kristus tiki patorakon, haulion, hadengganon, parsaoran ni sihuton Kristusi. Ido akamanginang ubahen na didok ikon adong mahatadian parasingan ni sihuton Kristus di sadaluat. Sibuat dame, sibuat lasni roha, patoguhon, memotivasi, dang manggitali, dang parwarwahon, moladong akan nahurang lubi, ikon saling memaafkan. Jadi pengikut Kristus di sadaluat, manang di negara, manang di tengah-tengah ni keluarga, ikon membawa kesejukan. Dang mabuan kecurangan, parbada-badao. Akadia make sejukan ni, termasuk makatai pe tulus. Sian sitong na dihatahon, dang adong bunga-bunga, dang adong rekayasa. Lapatan na, unang aladopak, dipuji, diak kapak katayon, alay duk tudal, di pahata-hata, di parwaroa. Ngulu ni halak Kristen, ikut dame, jala jujur, makatahon, menyejukkan. Dungi muse, marsileho-leho pe, batong ma di bagasan hatuluson, tulus memberi. Dang diharap pon sian nani lehoni, sian nani hurupani, balosna. Alay ala naung di lehot debatado diau, pasu-pasu, gabe mabahen na din ganaw tudong aku. Dang asa naik, manang asa sahat tita tupanu agidjang asa tabahen akan naringgan akamanginang. Isong gudang do salah mangat tusi. Kita berbuat baik supaya kita diberkati Tuhan. Nunga jumulo de bata makokop mamaso-maso hita. Mabahen na rin gat tu hita, manarihong ngulutta. Balos ni bahenok kuma akan naringgan tudong aku, tunahumaliang. Ido ubahen na sa tabahen akan naringgan. Ay namabahen tu akan met namabahen tu debatadoy. Namangihut akamanginang uduk maradopon uhum nang parhuaso. Itu naking di ayat 10 pati. Uju di surat Apostol Paulus soso-soso tu huria Rom asa uduk tu panggonggomi. Gabi diraju bisi Kaisar Nero do ha surati itu ibana. Gabi lam kejima pabahenan na. Alay di boto si Paulus do dang tarotapan ni huaso manang aha halak madok na sitong.
anggiat marhite hata nasitongi adong hamubaon dinatumangihon. Jadi dang mamereng bohi Paulus di surat tuddo uduk matu pamaretta na marsahala. Akamanginang di Bibeltai gudang do memang akar raja Kesar nasoburzu. Anggo Paulus maddok jala ido tahapor siay ikot tu panggonggomi na marsahala do hita marhaudukon. Ay ganup na makohopon manang Paula so dibigi hata na maralo tu hata ni debata na haruar siap panggonggomi manang pareta siap panggonggomi berarti panulupi do ibana di ulau ni panggonggomi naso saujur naso sadalan do lomo ni rohan ni debata. Ido ubahenna nang pe tarhurung ibana jala mate martir si Paulus di do ibana do con siswada do si taonon na ape tuau nuaeng maribakon hatuaon hanguluan sugut situ palhonon ni debata diau. Ima pernyataan ni si Paulus dan dihabiari uhum ala didok nasitong dang mabiar ibana tu parhuaso ala dipaingot diakka na hurang asa ganup akka parhuaso panggonggomi marojahan tu hata ni debata berkeadilan manang tadok majo istilah noengon pro rakyat dang holan mangulahon hagiot selerana sendiri hagiot ni pamatangna alai dia do na membangun masyarakat ido di halomohon debata ai akka panggonggomi manang pamaretta itu adalah anak Tuhan huaso na adong dinasida siat debatado alani ikom manupak tulomo ni rohani debatado nasa huaso jabatan na jinalo maradopon naniuluhon maradopon masyarakat ido nanidok ni si Paulus jala ido nang surat Petruson Raja Parao, Raja Nebukadnesar, Raja Herodes ima deba sian akka raja na sangat kejam di tonga-tonga ni harajaonna alaya kamangina ikon toktong dohita manangyakon panggonggomita asa toktong marojahan tu debata tulomo ni rohani debata akka panggonggomita mamareta na patuluhon mabahen haluaw ni manang kemerdekaan disosohon sada Petrus 2 asa sude hita makanguluhon mabahen haluaw. Hapor siauta songon halak Kristen dada ulaon nadenggani mabahek kita malua. Alai ala naung malua do hita gabe ikon lamar situtu mangulahon nadenggan. Suratope takasdo mangodolhon akan naung malua ala Kristusi marsitutu mangulahon nadenggan. Jala termasuk doi sada dalan palua diri maradopon sakap-sakap nazahat sian nahumaliang. Tunggudang penaparwarwaho kita namangutapi hita beribadah marminggu. Madoakan nasopatut dipatuduhot tu hita. Iko balosot tadoi marhite ulaon nadenggan. Ido nang nidok ni Apostol Paulus tu huria Rom bidu 12 ayat 21 unang taluho di bahen hajahaton alai taluhom mahajahatoni marhite-hite ulaon nadenggan iko songonido sikap ni si huton Kristus
maradop pun akka halak na termasuk na intolerans, akka na takang, akka na jahat. Nakpe sasitong na nunga adong dasar ni negara ta udang-udang. Nomor sada, ketuhanan yang Maha Esa. Bebas menganut agamanya di negara kita ini. Alai saya adong dope na sangat primitif. Akka pikiran parange ni deba jolma. Nama kilalahon holan nasida sitong na asing sibulis. HP haporsiaon itu adalah hak yang paling azasi bagi setiap orang. Haporsiaok kutu debata parbueni ausad diri do majaloy. Jalapan na dayokku di nahujalo siya debata na huhaporsiay, bahenok kumakan na denggan to na humaliang. Ido haporsiaon na sitong. Dang mamereng buhi, akan haporsea mabahen na denggan. Dang mamereng marga, suku, akan haporsea patupa holong hasiniroha. Naso sa haporsiao do hotita, ikot hot do tong haholongatta. Asiatta, urupatta. Ido nang nanidok nitu hatta Yesus. Adidok ibu ege hamudo hata namadok. Haholongi hamuma dongamu. Alai hosom ma maradopon musum. Alai au madok. Haholongi hamuma musumu. Tangyakok kamu gariada. Ido si huton Kristus. Dang mata abul ni mata, pinggol abul ni pinggol. Alai di pastap siamun tareho kabirang. Di danggur dohok batu, balos dohok roti, dohok pisang. Ido si huton Kristus. Mabahen akan adenggan tungpe ro akka panggosa-gosa na mangaliay paruarwahon manang mga bati si huton Kristusi na parpudi siya jami tao nakamanginang marhapat tunon didok na tua-tua patun hanguluan tois hamagoan sering do tabigi molo patun maradop pun saluhut halak dang marpili bulu alay somalna sudut na poso mangargay sudut na tumua. Niandak kolat tusi tuganup halak do ikum marhapat tunon di bagasak kolong. Hujahado sada buku na met hiado mangulon na toras ni sada halak pengusaha na margoar pengusaha si Kanigi. Mangulon na torasna di jolo ni sada toko. Paimay mahon supirna laho mangalapibana. Si Kanigi ima pemilik pabrik baja na terkenal di Amerika. Omak ni ima na say jongjong di pinggir dalan. Di bereng na poso parkarejo ni partokoima inat taon. Say jongjong di sidang marnaro menjemput. Dungi di dok matu inatay. Inang tu ruanganom mahamu alang atar ngamatua. Tu toko om mahamu tu ruanganom mahamu paimahon. Tongon panas ari di tiki. Alay Roma, sangado di juay na taon, daong, anon lewat na majemputau, dang di bereng audison. Dungi Roma na posoy madok, di bagas mainang, au pepay mahon. Dungi Roma supirnay, di buwang may natay. Gabe di hatahon inatay ma,
tu anakna namargowar si Carnegie, pengusaha sukses pabrik bajai, pangalaho ni naposoy, parkarejo ni tokoy. Ujungna, gabi adong makerjasama ni pengusahay doho partokoy, dia ka usaha-usaha na mangihut. Amanginang tutu dang namadok, hirimod do nadenggan balos, nadenggan nabinahen. Alay, dada gait molo di dok na tua-tua, patut do hanguluan. Jalatur pukoppe manonahon molo marhapatunon tu saluhut halak. Somar dia ibar, tagamon do humolang ma akka parmaraan, solukma akka naringgan, solukma akka pasu-pasu. Amin. Ima turpuktaw na kamanginang. Noaeng dimingkuta sa daryon, mewakili hita na pungudison, dipatupado na sugot, parningotan, di bayan acara singkat parningotan, kemerdekaan ni bangsota na paualupuluhon. Marhite namar mangedehon edde Indonesia Raya dohot hening cipta. Somalna huriatta HKIP Tangerang Kota molo di hari holang di luar di hari Minggu, saya tabayad do acara khusus perayaan ini doho akka hiburan pertandingan. Alay ala tongon di tiki hari Minggu sekedar matabahen. Alay dang dagabe moru semangat tak kamanginang makalacon kemerdekaan di negara tahun nunga 80 tahun. Adong de pedison natubu adoraso merdeka o amang pandita silitonga te. Nga 87 mana sida. Berarti 7 tahun sebelum merdeka nasida lahir. Molo adong de pihak kana tua-tuai dison noai nasoboy hutadda memang ngerido penjajahani. Alani sude nasa suku etnis dohot sude ragam ni paragama bersatu do lahu memperjuangkan negara ton dan holan sada agama memperjuangkan agama na adong di Indonesia pada saat itu ikut berjuang mengalahkan penjajah. Jala ido undang-undang dasar Bhinneka Tunggal Ika anak pemaragam-ragam pita alay adong do ojahan di parbangsa otta ima Pancasila. Ido ubahen na didok di sila pertamai ketuhanan yang Maha Esa. Suku, etnis, sude agama ikut berpartisipasi memperjuangkan kemerdekaan. Alani akamanginang kemerdekaan itu harus kita sikapi, kita hidupi, kita implementasikan dengan menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging. Marilah kita miliki cara hidup yang baik di tengah-tengah kemajemukan masyarakat. Sehingga orang lain pun dapat melihat bahwa kita tengah memuliakan Tuhan lewat perbuatan baik kita kepada kita dan kepada orang lain. Kita isilah kemerdekaan itu dengan terus berbuat baik. Itulah cara kita untuk membungkam, monopol kepicikan orang-orang bodoh. Marilah kita doakan amanginang pemerintah kita agar mereka tidak pernah takut apalagi kalah kepada para pelaku intoleran di negara kesatuan Republik Indonesia ini, khususnya pelaku intoleran terhadap kebebasan beribadah di negeri kita sendiri. Kiranya para pelaku intoleran juga insaf bahwa negara ini kita bangun bersama dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika.
Dirgahayu kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Merdeka! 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 Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami, asa manok tong mangulahon na denggan, tung rope sori mago, manahok ngulunami, pa lidak kami, mangalele, manggosa, mangabati hami, mamuji pasangapo, todim, marguguihok kami asa manok tong mangulahon na denggan, makaholongi, dongan nami, nang manangyakon musuh nami, asa marhamu baon. Pabenget roha nami, asa toktong di bagasan asi dohot holong muhami mangula, marhapatean tu hatam akka parange pabahenan nami, ay ganup na marhabiaran na marojahan tu hatam ido na taruli pasu-pasu, taruli las niroha dame olop-olop na siyakko, pasu-pasu ma huriam HKBP khususna HKBP Tangerang Kotaon, ruas ni huria na met rodi na magodang, nahipas nang nadibagasan aka parukilon nang parsahiton. Tuhoma hupasahat Tuhan asaho na mamasu-masu patuguhon haporseaon na sidabe, molopesipata di bolus aka ragam ni hamaolon hasusaan pergumulan todimima na madongani patuguhon na sida asa marhabengeton, papotson rohana namonang do aka naporsiai jalatarudi di pasu-pasum sogot aka namarbenget ni roha namanoktong mamuji pasangapo. Ale Tuhan, hutang yakok kami nang pamareta nami, panggonggomi na manguluhon negara nami di tingkat nasional, provinsi, kota, dohot kabupaten, nang di tingkat kecamatan desa pe. Sude nasa panggonggomi, say todimma mabaor di nasida, asa marojahan tusi nasida manguluhon aka rayatna, mabuan tu hademahon, mabuan tu kemakmuran, mabuan tu keadilan, dan mardiai bernasida laho manogu-nogu mamudai suaksongoni nang paluatson mamuji pasangapoko di sude agama na adong di negara namion. Asiroham sai tod di mima tong nang mangula di tonga-tonga ni sude masyarakat bangsa Indonesia, asa saluhut hami uduk tu panggonggomi na marsahala, asa mabahen akan adinggak kami saluhut na maradopon keluarga nami, maradopon masyarakat di hutan nami be, di hutan nahu ingani hami, maradopon daerah nang maradopon negara nami. Marhitei tubu hadumaon, halabohon, haluaon nasyakko, gabebui hami di bagasan las niroha mamuji pasangapoko, ganup tiki di ganup inganan. Ale Tuhan, urasi mahami sian saluhut nasa dosa nami, asa talup hami taruli diakka pasu-pasum, marhiti anakmu Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungu pelean amplop tujolo untuk pembangunan ni Huriatta.
taudutima acara pelantikan panitia Pesta Gotilon. Pinasahat ma partikian tuamang sekretaris majuhon goar-goar ni panitia Pesta Gotilon. Laos disiman non ro nasida dung jolo maredde hita. Maredde mahita. Surat keputusan nomor 02/201/02.02/8 Romawi/2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota yang berkedudukan di Kota Tangerang menimbang: pertama, program HKBP tahun 2025 tentang orientasi pelayanan tahun 2025 Pesta Gotilon. Kedua, perlunya dibentuk panitia Pesta Gotilon HKBP Tangerang Kota. Memperhatikan: 1. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2025 sesuai Renstra HKBP. Kedua, keputusan rapat di Sermon Pahralado pada hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 tentang pembentukan panitia Pesta Gotilon. Memutuskan, menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini ada di lampiran 1 menjadi panitia Pesta Gotilon HKBP Tangerang Kota dengan ketentuan panitia senantiasa berkoordinasi dan memberikan laporan kerja kepada Parhalalo melalui pimpinan jemaat. Yang kedua, panitia bekerja sampai acara puncak syukuran 9 November 2025. Ketiga, hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan di kemudian hari. Keempat, jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. 5. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Tangerang 17 Agustus 2023. Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Untuk itu kami persilahkan Ketua Amang Sintua Ishak Sitorus, Wakil Ketua Amang Marsius Simangunsong, Sekretaris Amang Sintua Togi Christian Sinaga, Bendahara Roida Teresia Simajuntak, kami undang ke depan untuk mewakili dilantik. Nasida mana mewakili Sude Panitia, Ketua, Sekretaris Bendahara, Dohot Aka seksi-seksi,
nasida amang doho inangom manamai wakili nasida di dalam pelantikan on. Alaniak kamanginang tabuan manasida di bagasan tangyak tabe asa margogo mangulahon pesta gotilon sipatu pauta nata sakapi di tanggal 9 November 2025. Nuaeng talantip manasida. Nunga dibagi hamu surat keputusan HKBP Tangerang Kota taringot tu ulau munah. Saya dipatau jala dipergogoi di batama hamu mangulahon ulau munah songon panitia pesta gotilon HKBP Tangerang Kota 2025. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar ni toddi parbadia hupa bangkit mahamu gabe panitia pesta gotilon HKBP Tangerang Kota. Sai di patau jala di pargogo itu hani mahamu mangulahon saluhu nai. Amin. Marede mahita laos mulak mahamu. Tatangyakom mapeleata. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar haseak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim.